ប្រិមត្តឧស្សាហកម្មជុំវិញពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានៃការរីករាលដាលនៃវីរុសកូវីដ-19នៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាដែលមកដល់ពេលនេះគឺបងប្អូនបានជ្រាបហើយពាក់ព័ន្ធទាំងចំនួនអ្នកស្លាប់បាទដោយសារបញ្ហាកូវីដ-19នៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាមានការកើនឡើងហើយអ្វីដែលយើងចាប់អារម្មណ៍ជាងនេះទៅទៀតគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមន្ទីរពេទ្យនានានៅក្នុងប្រទេសមួយនេះខ្វះនៅអុកស៊ីហ្សែន ព្រឹស្តាបន្ថែមអ្នកដែលតាមដានជុំវិញព្រឹត្តិការណ៍ពិភពលោកហើយក៏ដូចជាពាក់ព័ន្ធនៅរឿងឥណ្ឌានោះលោករីណាក៏បានត្រៀមរួចជាស្រេចដែរដើម្បីបញ្ជាក់ជូនដល់ប្រិមត្តឧស្សាហកម្មជុំសុស្រីលោករីណាបាទសុស្រីចាបាទដំបូងនេះចង់ឲ្យលោកបញ្ជាក់បន្តិចពាក់ព័ន្ធស្ថានភាពជារួមនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាដូចអ្វីដែលរដ្ឋាភិបាលបង្ហាញមុននេះព័ត៌មានពីឥណ្ឌានោះគឺជុំវិញពាក់ព័ន្ធករណីនៃការរីករាលដាលន
bà cảm ơn chlong rồi lâu tí pi nơi đi ní khi chia chấm luôn tràn phốt đà khả năng dạ phê tập màn thang ai trong cầu tí đà là lời ní khi khả năng dạ phê bày thang ai yên đi rô bàn mê nì thà rô khơi nạ chlong kủa bì đọc bốn chết mà liên nhạc rư quả chiêng mà liên nhạc khả năng dạ phê bày thang ai Chà, đà cả này chlong bà màn thang ai trong cầu ní khi chiêng xàm xà mơ nhạc xàm xà bay mơn chiêng này cả này chlong bà chạm thang ai đà kà bì bẹ gà đà chạm bì bọn mà phấy cả này chlong là tu trang một khúc lốp cứ miền pi mà pay bằng bay mơn từ sam sập mơn sam sập pi rồi cả sam sập ram mơn à แต่ là này cứ điểm này anh à rap rong bị phục lục bán trong dây tha ở chấm luôn này cả này chlong này đi này này cứ đôi chia cả này chlong tu trang bị phục lục chẳng cứ miền cả cả làng phúc bằng phật này mình thọ miền sông bay แต่ cả này chlong rồi lâu tí mũi này phúc bằng phật ในขนมปฏิหารเดียขนมลงไข่กัญญาชนามปีปอนอภัยคือเมียนตรัมได้ผมบุญบุญเหมือนเปิลปอนเนี่ยเชียงเดในกะในฉลองบ่าแต่ไรนี่คือกะในฉลองน้องอย่าไปบุญปรามทางไงวันนี้คือเมียนกำนันเหาะลางระหดเชียงสามสบายเหมือนกะในขนมปฏิหารให้เนี่ยสลับคืออย่าไปใบทางไงวันนี้คือเมียนกาการล้างเชียงปีปอนเนี่ยปัจจัยเหมือนเมียนเมียนแต่เดียกำสัตว์มันเนี่ยไอ้ที่จำนวนเนี่ยสลับได้เมียนเชียงปีปอนนั่นคือเมียนเบราซิลก็กำดอนดีได้กินเมียนสลับปีบุญป้อนจนล็อกปีบุญป้อนเราหดเรามาป้อนผมใบเราในเปรซิลในปีปัจจุบันโดยเฉพาะการสลับประมาณทั้งไงนี่ดีก่อนในประพันธ์ประพายกล้องเปรซิลได้เปรซิลในปีป้อนเชียงได้ครองทั้งไงกับบรรดาดีกินจำไล่แต่สาธาเยกาชล่องนั่งสลับจมกรอนนี่กินเมียนกาเหาะหลังปูตุกใบจิตตัวเล็กในจำนวนสลับในปกิปกัดกล้องเปรซิลบรรดาจะได้บรรดาจำนวนกันในช่องប្រេស៊ីលបំពេញដងមិនទាន់ប្រហែលនឹងឌីនៅពេលនេះទេបាទចាលោករីណាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ថានភាពនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាដែរយើងមើលឃើញថាកន្លងមកឥណ្ឌាធ្លាប់ជួបនៅរលកទី1ក៏មានការផ្ទុះឡើងឆ្លងខ្លាំងដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែឥណ្ឌាបានគ្រប់គ្រងបាននៅរលកទី1ដោយជោគជ័យឥឡូវនេះកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងរលកទី2ដែលឃើញថាមានទាំងមន្ទីរពេទ្យខ្វះអុកស៊ីហ្សែនចំនួនក្រែក៏មានការខ្វះខាតហើយពេញស្ទើរតែទាំងស្រុងដែរថាតើនៅក្នុងស្ថានភាពនៃរលកទី2នេះឥណ្ឌាគឺហេតុដូចម្ដេចបានជាឈានទៅជាមានការឆ្លងរាតត្បាតជាថ្មីច្រើនបែបដូចនេះហើយឥណ្ឌាខ្លួនឯងនោះមានវិធានការយ៉ាងដូចម្ដេចនៅក្នុងការដាក់ចេញដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅរលកទី2នេះឲ្យបាននោះចា៎បាទកាលរលកទី1គឺមានរយៈពេលជាងកន្លះឆ្នាំនៅប្រទេសឥណ្ឌាដែលមានការកើនឡើងហើយរលកទី2នេះទោះបីជាមានការសន្យាការបដិញ្ញាចិត្តយ៉ាងណាក៏ដោយក៏យើងមិនអាចរំពឹងថានៅក្នុងរយៈពេល2ទៅ3ខែអាចទប់ស្កាត់បានដែរដោយសារថាករណីឆ្លងនេះវាកំហុកខ្លាំងពេកលឿនពេកវិធានការនៃការឆ្លងដំបូងឡើយគឺមានការស្រុតចុះនៅសល់ត្រឹម 6,000 ក្នុងមួយថ្ងៃតែការឆ្លងរលកទី2នេះគឺដំបូងឡើយចេញពីរដ្ឋមហារាជជារដ្ឋមានជាងគេរបស់ឥណ្ឌានៅទីខាងលិចហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមពីវិធានការធូររលុងដោយសារការបើកសេដ្ឋកិច្ចហើយរដ្ឋមួយនេះក៏មានប្រជារដ្ឋច្រើនជាងគេដែរនៅក្នុងទីក្រុងមុំបៃគឺអាចគឺដំបូងឡើយឆ្លងពីទីក្រុងមុំបៃរបស់ឥណ្ឌានេះឯងបានជាមានការរាយប៉ាយឆ្លងពីសវិលពីសកាលទៅកាន់តែច្រើនឡើងដោយសារពលរដ្ឋរបស់ឥណ្ឌាធ្វើចំណាក់ស្រុកពីស្រុកមួយទៅរដ្ឋមួយពីតំបន់មួយទៅតំបន់មួយដើម្បីស្វែងរកការងារធ្វើម្ល៉េះហើយក្រោយពីការបើកសេដ្ឋកិច្ចភ្លាមក្នុងរលកទី1ដែលទើបតែស្រុតចុះនេះគឺប្រជាពលរដ្ឋដោយសារតែជួបកង្វះខាតធនធានគឺសម្រាប់ចិត្តចាក់ចេញពីកន្លែងដែលខ្លួនធ្លាប់ lockdown ធ្លាប់ stay at home តាមបញ្ជា stay home order មកកន្លងមកហ្នឹងគឺ
miền cao bãi sai tới cụm thị cái lại hay mà hà riết đại chế luật miền chiêng kê nó có nằm ra ở bị chế luật nó sầm rộng từ căn tin nó đã thua ở căn này chlong đại mình tuân đánh sala so nó cứ chập là người làng bên đi cứ chi là nạc cao làm bốn hay sự than ở phim đầu tiên đi riêng còn tại lư đồng tơ mà nè lại còn xa sập màn tinh máu còn riêng đáp tới cứ ha cụ ấy bự các bạn đây lô Atul coi chế đây trên đại chấm niên nơi bị cướp hiệp báo nơi mình đi về sơ răng gà ram để ban mình chạy tập tụt tụt BBC cà bìm sao mà như thế nơi mình đi về thì sang cái này là cái gì bên ở hải miền cái này đến đại chấm ngư máu cái hàng nơi hàng cái mình đi về trong phạm vi hay sắm rap tu sắp cái hạt là headline kia tu sắp để sau công chấm nuôi đăng ký mà thay tôi nghĩ lực ăn bàn đấy mà sao rô job là hot admin phê sắm rap bà hay xong bây giờ tu sao group đăng ký tăng Instagram tăng pi Telegram tăng bây giờ đăng ký tu phân phân tổ thi tu nghĩ càng pi bây đó ký bao ăn cả bọn cả đợt sao để miền ca xong chấm nuôi tràn về làm pe làm cái liên là sang group đăng ký máu pinh tại viên tầng ro cái lái cho mình khơi hay nè để cho thay những ro cái lái đạn vô nè chúng ngư chơi những quạt bàn nên là sao cho chúng yên tới thay những nè rong chạm để cho bàn mới khơi lại ca trong cái này cái mặt đau cứ sân sân tha chỉ cả plon oxygen cái này hay khơi là nè cắt cái lái bàn hai bên này cái steps đặt mặt đau vô đã xa thả bên này cái oxygen để trai quân công chia phơi cá chia được bảo rót cái lái miền hay chia được bảo cầm hôn cái lái miền đấy khi miền nơi tìm xa ngang ngất lụt lang thái buôn đập mơn đong uôn và rập sập đong nó bạn từ miền đại là thảo báo tới tới chặt vị thiên ca giang na đang bay đó sai để bên đi ký mình tuần rồi đồng loạt sai khởi thế xuống bay từ rau cái lạnh ở sầm rạ sân nó có rồi mình tuần bàn ở lại đại hơi bắt tụt sừng cua mình tuần nó cứ lên miền hai đầu tơ khá thật phơi ca chiêng mà phê chân ám để cái lạnh ICU để mình đại khởi sự than là phía bẹp mình đi cứ xong bây giờ lan bên máu cho lên cho nơi bạn về niềm tin bên mũi mũi hay là bây là cho đau hái cứ rau cả lại lo ai chun nè những người lưng nè những người chân những quạt bàn để xa những yên đã làm cho những yên những nè rong chạm đang phòng đẹp bà Lorena chung với nơi không bờ tây Ấn Độ ní Ấn Độ bà ta ca chạm vạ sáng lúc hướng mà đo bên đi nhà nào đá luôn đi có chia bờ tây mũi đài và lần vạ sáng bàn được luôn này đài bàn chân tân na ca này ca chạm vạ sáng giờ mới đá không sửa than được phía bài ní ta khi chấm rung bằng cao ca chạm vạ sáng rư có miền bình thiên ca và xin đi đại lưu đi nào bà đôi xa ta đi xin khâm lư ca phá lật vạ sáng tìm môi kì vạ sáng rồi bỏ cổ môn AstraZeneca đại phá lật đòi phía sáng xì râm rồi bỏ hẳn đi đại chứ tì tăng lưu hai môn lần than phá lật vạ sáng là bây là ba anh phát nở lưu phục lúc đại chứ tì tăng phá lật bàn chân bằng phát sơ tại cổ bộ phết vạ sáng lưu tù tăng phục lúc hay đi các bạn phải lắp tam giác cao sao chiếu đòi khuôn anh với đấy cứ vaccine cô vaccine đây là chỉ vaccine xã bọn đòi nạ cao thì bây hết đây đi chập đang phải tăng bị khai mẹ cả ra khai công phẹo máu đầm bây chui tụp trô đó là ca bằng cao thiệp xong đọc chiếc vật rung lưng Astra Seneca bằng tay phía đi có ca chạy vaccine đấy đòi xa tay phèn ca bỏ rốt kì đã tranh thà khả năng dễ phê bài sắp tháng ngày chạy bàn mà rồi liền đốt là đa môn nằm rích kì bài sắp bùn tháng ngày đa môn chân mà rồi bì tháng ngày chạy bàn mà rồi liền đốt chẳng thế lực phèn ca mà môn kì khả năng kìm nông bì chìa vọt mà bùn bây rồi cao sắp bùn bây liền nạ nâng kì chạy bàn chân tình kì khả năng dễ phê bài sắp trăm tháng ngày kì chạy bàn mà rồi liền đốt tè lời nít đòi xa tè cầm hốc lăng phích kì lên miền vạ sang để trao trả tiền hay hay bất cả nằm tranh hay còn nơi tại Prapra hoàn toàn cục đại đời xa tại càng vạ khát và thổ thiệt đam miền tăng vì cầm rộp đọc tăng vì plastic bầm ra ở cả vì trong bây giờ đám cứ xa rõ mất lên lụ tranh hay xa phí bổ rộp có bất cả nằm tranh vạ sang AstraZeneca hay cả bất vật thổ thiệt đam khát đại bầm ra ở cả vật vạ sang thì đại lịch chứ nế đi có cầm phung tại riêng trong đam bây adapt khuôn ánh đam bây xùm rùa khuôn ánh ở sớp từ đơn cả vật thổ thiệt đam nông sớp nâng nhiên ca chôn chênh thì sang hạ bộ rây cả vấn đề ca đại bỏng lại khuôn thư có ca đại đẹp khuôn ánh xùm rộp khuôn ánh từ tam và thổ thiệt đàm cứ đưa tầm rơi ca thầm ấy cứ trời ca phê và lý mình tuân ai thương ở bên đi bàn phim lại tế là hôn đó ai biên lực lang thá
bà xem chỉ than là phía bạc lang tinh thì ai bác ở miền ca nom cho bà sang phía bộ phục sinh thì làm bay bầm rác để thời gian ông ca tụng sát ca chong thì ra có bị đâm bồn đi bà cha lúc đi nan chẳng thế ở bờ tiền địa chỉ bờ tiền muối để miền chấm nuôn bờ chia chun trán hà địa có miền ca chong kháng còn tại chấm nuôn bờ chia po rót nước không bờ tiền địa để miền ca chong thay ní cứ master tại chấm nuôn trán rồi bỏ phía phục lục chong cá phía chân nam có lòng tại tờ hà chẳng thế bận dây âm phía than ở phía ba chợ ban phía phục lục cầm phong tại thật nước không phía dập dần dạng na đã cào pin địa miền bờ tiền ទៀតដែលយើងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពនៃការរីត្បាតរបស់កូវីដ-19នេះចា៎បាទស្ថានភាពឆ្លងរីត្បាតនៅលើសកលលោកនេះគឺគេហៅថាក្នុងកម្រិតធ្ងន់ធ្ងរជាងពេលណាណាទាំងអស់គិតត្រឹមប្រឹកថ្ងៃសុខថ្ងៃសៅរ៍នេះតួលេខសម្រាប់ថ្ងៃសុខគឺរយៈពេល9ម៉ោងមានករណីឆ្លងកូវីដ-19ជាង80000000000នាក់នៅទូទាំងពិភពលោកវាជិតមួយលានហើយ បាទសិនជាឥឡូវតើហក់ឡើងមកទៅទៀតមួយថ្ងៃគឺមួយលានជាងតែម្ដងនេះក៏ឆ្លងទូទាំងលោកហើយប្រទេសដែលមានករណីឆ្លងធ្ងន់ធ្ងរគឺក៏កម្រិតពហុប្រហែលគឺអត់មានណានាចិត្តឥណ្ឌាបានទេគឺសារ៉ាត់អាមេរិកដែលជាប្រទេសមានករណីឆ្លងសរុបច្រើនជាងគេនៅពេលនេះគឺតែតែ 60000 ដែរអ៊ីតាលីមក 20000 ជាងអាល្លឺម៉ង់ពីអឺ 40000 ជាងអញ្ចឹងករណីឆ្លងនៃកម្រិតខ្ពស់បំផុតនៅអឺរ៉ុបគឺច្រើនខ្ទង់ 10000 ឡើងទៅរហូតដល់ខ្ទង់អឺ 40000 ក្រៅតែពីអឺប្រទេសទួរគីអញ្ចឹងក្នុងកម្រិតអឺ 60000 ចុះក្រោមដែលឡែកនៅតំបន់អាស៊ីយើងនេះគឺមានដៀងអាស៊ីយ៉ាងត្បូងហើយប៉ុន្តែក្នុងអាស៊ានយើងនេះគឺនៅមានហ្វីលីពីនមួយទៀតពី 10000ស្រុតចុះមកនៅ8000ក្នុងមួយថ្ងៃដែលអាចក្នុងរយៈពេលប្រហែល2ឬ2នឹងអាចខ្លាយជាប្រទេសទី28 ហើយដែលមានករណីឆ្លងចូលខ្ទង់លានឥឡូវនេះគឺ90000000ហើយឆ្លងមួយថ្ងៃ8000ចិត្តអសរប្រហែលថ្ងៃទៀតហើយស្អែកឬខាងស្អែកគឺឈានចូលដល់1000000ហើយឥណ្ឌូនេស៊ីដែលធ្លាប់តែ15000000ឡើយនេះស្រុតចុះមកនៅខ្ទង់5000000ក្នុងមួយថ្ងៃនៃករណីឆ្លងអញ្ចឹងនៅលើពិភពលោកនេះ គឺមានប្រទេសតិចណាស់ដែលមានករណីស្រុតចុះក្រៅពីហ្នឹងគឺនៅតែក្នុងសន្ទុះខ្លាំងខ្លាគ្រាន់តែថាប្រទេសខ្លះចំនួនអ្នកស្លាប់មានចំនួនតិចប៉ុន្តែនៅប្រទេសខ្លះគឺករណីឆ្លងមិនច្រើនប៉ុន្តែអ្នកស្លាប់ក៏ស្ទើរតែប្រហាក់ផានដូចនៅមិនខ្សិចបើឆ្លង 5,000 អ្នកស្លាប់ នឹងតែ 500 បើឆ្លង 4,000 អ្នកស្លាប់នឹងតែ400គឺប្រហាក់ប្រហែលគ្នាតែអញ្ចឹងជារៀងរាល់ថ្ងៃនេះគឺជាករណីឆ្លង ដែលមិនទាន់ថបថយទេពេលនេះគឺគេចាត់ទុកថាជាពេលធ្ងន់ធ្ងរជាងពេលណាណាទាំងអស់ដែលករណីឆ្លងក្នុងមួយថ្ងៃឡើងដល់ជាង 88 ម៉ឺនអ្នកក្នុងមួយថ្ងៃអ្នកស្លាប់គឺក្នុងរង្វង់13000អ្នកជាងបាទក្នុងមួយថ្ងៃចាអរគុណលោករីណាដែលបានចូលរួមលំអិតនៅព័ត៌មាននេះពីស្ថានភាពនៃការឆ្លងនៅលើពិភពលោកជាពិសេសយើងផ្ដោតជាសំខាន់តកតងទៅនឹងប្រធានដែលកំពុងតែស្ថិតក្នុងរលកទី2ហើយនៅក្នុងភាពធ្ងន់ធ្ងរនៃការឆ្លងកូវីដ-19នេះអរគុណជម្រាបលាចា